Odlazimo sada u Beograd gdje nas čeka jedan od najcijenjenijih stručnjaka na Balkanu za istraživanje teorije nacionalizma, etničkih odnosa i zaštite manjina, sociolog Dušan Janjić, direktor Foruma za etničke odnose. Gospodine Janjiću, dobro vam večer, dobrodošli u Horizonte. Dobro večer. Zašto se potpredsjednik srbijanske vlade Vučić, zasigurno trenutačno najveći politički autoritet u zemlji, toliko opirao sudjelovanju na pregovorima? Pa to je, mislim, bila njegova dobra procena da ovo nije faza u kojoj bi on trebalo da bude potrošen i očigledno je da međunarodna zajednica nema više dovoljno poverenja u premijera Dačića, a i da su na dnevnom redu pitanja primene sporazuma. Dakle, oni su želeli da imaju i onoga koji će sigurno, kako bi se to u Srbiji reći, preteći na jesen, jer primjena će trajati duže nego mandat Ivice Dačića. Stupanje autonomije kosovskih Srba ključno je pitanje pregovora. Ako bi zajednica srpskih općina imala zakonodavne i izvršne ovlasti, ako bi kontrolirala policiju i sudstvo, ako ondje ne bi bilo kosovske vojske, što je onda s funkcionalnošću kosovske države? Pa, to je neki početna ideja bila da se kroz ime zajednice opština proda zapravo entitet, to nije prošlo. Dakle, ja mislim da sada to uopšte nije više ni tema. Sad je naravno ono pitanje časnog izlaska Nikolića iz cele priče, jer je njegova ideja zajednica opština i on će to dobiti. Pominje se neka zajednica opština, ali očigledno je da pregovori idu u tom pravcu da će ona biti skrojena, ta zajednica opština i njene nadležnosti prema sadašnjem ustavu Kosova i nešto malo po Ahtisariju. Ono što mislim da je sad ključ, to je zapravo napor i međunarodne zajednice, a i da kažemo ljudi sa Kosova, da se nađe neka vrsta Erdutskog sporazuma za sever Kosova, ali međunarodne okolnosti nisu tome naklonjene. Dakle, vidjet ćemo kako će se to razrešiti. Kosovska vlada traži potpisivanje mirovnog sporazuma koji bi uredio odnose između dvije država, ali uključio molbu Srbije za oprost, plaćanje ratne odštete, rješavanje problema nestalih. Je li tako nešto doista znanstvena fantastika? Je li to na tragu poniženja ili katarze Srbije? U suštini postavlja se problem kako završiti ovu fazu pregovora i kako obavezati strane na dalju primjenu. Ja lično spadam u one koji smatraju da je jedna vrsta sporazuma o normalizaciji, okvirnog sporazuma o normalizaciji odnosa najbolji način da se ovo završi. Sad, naravno da će Kosovo tražiti ratnu odštetu, naravno da je neće dobiti, ali da će se pitanje prognanih, raseljenih morati naći, kao i pitanje odnosa prema, da kažemo, ratnim zločinima načinjenim na teritoriji Kosova. Sigurno će se naći u tom sporazumu, jer je to jedna od političko-pravno-psiholoških pretpostavki za normalizaciju. 18. ožujka kosovska vlada osnovala je radnu skupinu za prošlost i pomirenje. Glavni cilj, kažu, priprema nacionalne strategije za pomirenje. Je li moguće pomirenje Srba i Albanaca? Pa ono je nužno, znate, vreme će proći, ali to se mora uraditi. Naravno, to neće imati one dimenzije koje smo mi učili iz škole, Vili Brandt i ostali, ali ako mogu ja da napravim paralelu, dugo se je bilo u zabludi kad se verovalo da je srpsko-hrvatsko pomirenje ključ balkanskog mira. Ne, to je bio ključ za Jugoslaviju. Srpsko-albansko pomirenje je osnov da se napravi nekakva zajednica i saradnja na Zapadnom Balkanu. Bez toga ni jedan ni drugi narod neće moći da naprave ozbiljan ni ekonomski, ni politički, ni bezbednosni pomak. Kad kažem narod, ne mislim samo na Albance iz Kosova. Na jednom ponovili ste da je najveći gubitnik bilo kakvog raspleta kosovskog gordijskog čvora uzak krug političara i pripadnika organiziranog kriminala s obje strane. Na koga ste pritom mislili? Pa oni su ti koji se još uvek bore i naravno oni će se još uvek boriti, ali sve manje imaju snage. Pa mislio sam na one, to ih je jako teško, sad ih vezuju sa jednom strankom za DSS, ali to nije jednostavno tačno. Njih ima u raznim strankama, to su pre svega oni političari koji su pravili karijere i održavaju se na njima. Pa možemo reći da je to i Ivica Dačić sa jedne strane ili Hašim Tači s druge strane, jer evidentno kada se završe ovi sporazumi, da barem što se tiče Dačića, prestaće i ona minimum podrške koju on ima u međunarodnoj zajednici i bit će prepušten volji birača. Kratko rečeno, to su ljudi koji su pravili kapitale, ali evo vidite, neki od njih se sada pojavljuju
kao garanti mira, mislim na Vučića i Nikolića. I nije to ništa čudno. Ja ću vas podsjetiti da je odmah posle Dejtona ona dvojka famozna Owens izjavila da je Milošević 96. 97. da je on čovjek tvorac mira. Tada su ga podržali, on im je trebao upravo za ovu istu priču koju imamo sada, da se jedan čvor razreši, a najbolje će to raditi oni koji su ga zamrsili. Europarlamentarka Doris Pack poručila je da će Srbija dobiti datum početka pregovora s Briselom ako ispravno protumači znakove vremena. Koliko je daleko početak pregovora Srbije s Europskom unijom? Ja se ne bi uzdao u ta tumačenja, nekako su nama zvezde bliže od vremena, ali ono što je apsolutno jasno to je da Srbija neće u junu dobiti tačno određen datum, da će dobiti pozitivno mišljenje i da će sljedeće određivanje biti u decembru, ali da će obe strane biti, znači Evropska komisija i birokratija, a i Srbija pozvane da počnu pripreme za pregovore. Dakle, to je jedna solomonska formula kakva već dolikuje Briselu, koja treba da uradi dve stvari. Prvo, da ohrabri da se nastavi putem evropskih integracija, a drugo, da ne da izgovor političarima i na Kosovu i Srbiji da odmah pobegnu na izbore. Dakle, ja očekujem da će se Srbiji taj datum odrediti u decembru i da će on verovatno biti maj-juni 2014. godine. Direktor Ureda za Kosovo Aleksandar Vulin prošloga tjedna u sjevernom dijelu Mitrovice je poručio dok god postoji Ruska federacija mi nismo sami. Je li Moskva, koja je ponovila kako nikad neće priznati neovisno Kosovo, doista karta na koju Srbija treba igrati u ovoj pomalo igri gluhih telefona s Europskom unijom? Je li okretanje Rusiji mogući plan B srbijanske vlasti? Ne, ona nema plan B i to je glavni problem. Mislim, ovaj pregovarački tim i vlast. Što se tiče Rusije, ima i druga izjava. Kada je ona bila pozvana, pa i ovaj isti ambasador koji je pre neko večer govorio u Severnoj Mitrovici, da se uključuju razgovor, oni su rekli mi ne želimo da budemo dimna zavesa. Dakle, njima je jasno da će se ovog puta razgovori voditi više po volji Brisela i Vašingtona nego Moskve, tako da ja lično mislim sljedeće. Moskva je važan partner Srbije u energetici i u bezbednosti. Moskva ima puno uticaja kroz političke elite i kroz novac i ona će ostati važan igrač. Ali igrati moskovsku ili bilo koju pojedinačnu kartu, to je bilo pogubno za Srbiju. Dakle, sad je sva mudrost kako da ne naljutiš velikog brata, a da se ipak više okreneš tamo gde si krenuo, znači Briselu i Vašingtonu. Gospodine Janjiću, hvala vam na ovom intervjuu.